A dee social media jam lueth lakin wok kɛ da wok cɛ jam lueth wok ɛ ben bi jɛ kɛn a gigä. Kulɛn bi wä ben nɔk a dɔŋ ɛ kɔc kɛ jiäkiny. Wok cɛ nim dhɔm ɛ mickila wala dok nim mickila wala dok nim ŋo problem aliu. Ɛ kek a kumä ku na cik a kumä cɔl kek kɛn jiäŋ i ben dhow a dee kɔc ken. Kɔc kɛ Nasir a dil kädɛ la wä kɔc kɛ Nasir wänɛ kɔc wulaŋ kɔc kɛ Nasir kek a kith a kumä i̱. Kek a thiaŋ a kumä i̱ a kumä di̱i̱t wɛn wänɛ yɛn a kumä dɛ South Sudan kek a thiaŋ ɛn ku kek a ŋuɔ̱r kɔ piɛt a kumä. Ci mɛn kɔc kɛ Bul ɛ ja bɛ piɛt ɛ kola yi kɔc kɛ Lɔw kɛ ja bɛ ben ban ma ci yɛ kɔn gɔl ɛ Nasir. Ci mɛn wä kek ɛ wali Malakal kek ɛ rɛr kiu kek ɛ yiŋɛ ci mɛn tɔk kek ɛ yi kun puɔc. Ku yɛn ɛn ŋa ben kulu kɛ kɔc kɛ Nasir ku kek ɛ ŋuɔ̱r kɔ piɛt a kumä. Ca ti kä ci rɔ looi fi Ruweng ɛn bi wä kɔn jam ɛ biak dɛ yɛn. Bɛny Wilson Lual ti ci yin ben kɛ yin bä wiet nhial ba din. Lano yen buk video kɛnɛ kɔ buk share. Lano kɛ da wok ɛ condolence yen an lɔ buk loy. They ma can got condemnation lakin supposed to be condolence. Wa ba nyɔk luɛn in edit. Dama yen condolence, dama yen condemnation. Ka yen wo wok taw riɛth i̱ wä dhiɛ ben nɔ ŋic wek in wok America tɛn wok ɛ kɔc lɛn ɛ jɛrɛ jɛrɛ. Ka loy ku kek lakin ka kɛ bay lɔk rik ku kek bärdu. Ka bɛny Wilson Lual. Ai. Karaŋ bi wok te bi karaŋ gɔl ka cɛn thoŋ a cɛn din buk ta lano. Kä ci rɔ loy Abiemnom County. A cuk thɔŋ kä cit kɛn kolɔn ci rɔ loy adaŋ. Lakin nyin jɛ ya lesson tɛn a jiɛŋ ban. Lano wo ku luel le wek. Yɛn raan kɛn cɔl daŋ kɛn a bi ta̱a̱ piny wa da̱ŋ kɛ cia kumɛ dee Junub ɛ luel lɛ nyin kɛ jakä kut ku wok bi ya kar lan wok ci la tɛn kɔc kɔ. Lakin now even derja bikɛ kɔc la moc kɔc kɛ UNMISS. Yɛn a ca kɔn lɛ kɔc kɔ la nɛ kɔc a da̱ŋ luel lɛ raan nɛk raan in kä ŋic kä yit dee nɔm ca bap aya. Ma yin ya bä bɛ loc kol daŋ pɛy. You know, ɛ raan nɛk nhial jɛn a rac lɛ ki raan nɛk raan. Ma na kɛn kɛ lesson lɛ jiɛŋ pa daŋ ben. A can yin ci dee ree wek raan, raan a ci dee a ree kɛ yin. Kuɛ yɛn a nak yin kuɛn a bi rɔ puk ɛ lɛ kɛ yɛn a bi la do̱k bi bɛ nɔk ku wek rɛɛr a tok taani. Ci man wok jam nɔn kɛn Malakal ni nyin wot te kɛ gic. Raan ɛ yɛn a ben piɛt kɛ kɛ wok yɛn a be bɛ a loc kɛ yɛn a governor kuɛn a be bɛ loc kɛ rɛɛr kɛ kɔc. Ɛ ŋokɛ ma nyiŋ la ri de yɛ tɔk ya can a go̱r an security de loc. Fa yɛn bany Wilson Lual kɛ ri path dhɔl ni ka lɔk ya lui share tini. Ko yɛn ni topic ka kɛn thawan. Wɛt kuɔn kä Padaŋ a cuk them de yan buk de consultation kɛ can a guk ben live wä dhiɛ. Lakin ya wä messenger ka iro gere ka cuk ŋic ci rɔ pɔk nɔ. So yɛn ɛ kuec bany Wilson Lual lo bala tuin. A yɛn Daniel in cɛ mɔth. Very much wä bi jam thoŋ jiɛŋ wek kɔc wek ci ben live. Bak kɛn bak them bak luɔi share ak wä message la te de kɔc muwatanin wän kɛ kuic kɛ loy rɔt. Taban ci raan.